يا الله إني ناديتك وسعيت إني استهديتك فهديت بالقرآن أنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي ذاك حنا بوجينا يوتيوب كي دمان مريجها السوشيال ميديا وحن عاود يسوق جريان مقال كسبسن ودوينك muhiimsan magaalada Hargeisa labada kun iyo 18 gaar ahaan bishan July waxaan caawo insha Allah safarkayga ka bilaabanayaa أنا بريء أم بحضنا إن شاء الله لندن هوتيلكن عند جناحي وسان طبعا عندي شيء ومركزتان مقالة صدوقية مجال شباب جناحي كشراء ونلش الهوتيل هذا هوتيلكم حالها عيد بالرها ما شاء الله هوتيل عادي طيبة ونظيفة وعصوب وبراية قيمة عادي تسكتوها ما شاء الله وحنش على استيد كل ذلك يقول بتشوتي ذلك إيمانه يعني كفاية ديستان كفكرية طلع حاجات كدكتان هوتيل نظيفة وول كلاس صدرتان مروحة دي تي في جي وحولية هاي سرير عادي بيرد فريم ما شاء الله يدول نظيفة نحاي هذا شاشة رديس كله تلفونك يعتدي ريستورانت كذا هوتيل كد البنسي وايرلس كيو 24 hours وحن عادي ما شاء الله هوتيلك وقصيش على هذي نحاي هذا وحاي هذا واحد كذا ساعة حتى شاور كيس هو شاور عجيبة أو فردقي شاور كي يو محيا هذا بيه كلها حتى أسكله سرقت مركا ما شاء الله يعني يتوال كي وح الله لا حظ بهانتهاي الكنوع أمور كيرا كاميرا تشاجر كان كده بيسني كاميرا ليال لجور هيو محيا هذا سفر كذا كيمانية وبقال في عام ذلك يذكرشنا حتى دين صدوقي هدي لهاي رهضو وسida iyo halkan iyo Eid Hotel iyo safarkeeni caawayn bilaabanayno ma sha Allah ganacsatada dalka ku soo galay Ilaahay idin barakeeyo waa electronic hotelku kaarkaas yar ba maartay kashanaysa kana bixinaysa marka timaadid marka hadayna bixina insha Allah سوق حلين هاي هذا وغابة كمدة استرادة هوتيلكا إن شاء الله صدرتان وايرلسكي أي لي هاي حكستو لي هاي CCTV دي أمان كي لي هاي وطبعا يسد حد بين شغله هذا بقي البات بيسوق يعني صدرتان ما شاء الله هوتيل كان نظيف تاوي CCTV قاله سدا سيو والصعد هنا نقال يا صاحبي كي مختار ربنا يسعدنا ريسبشن كي ما شاء الله This journey, this road that I travel on, it all seems crazy. Over the years, I picked up thousands of tag-alongs, inspired by my story. From a juvenile, when my clothes had holes in them and my afro was picky, to them 90s, Moschino and Versace, no laces in Arachis. New millennium, gained a lot of street power. They say the Muslims hit the towers. O2, I'm in the room with couple brothers, and I took my shahada from listening to Mob Deep and Tupac their mama. Now I'm reading couple hadiths and the Seerah of Abu Bakr. Reading Surah Imran from Ayah 103. Don't take my life unless I'm in a state you're pleased. I've been around the world and back, and I got myself a baby. There's Samaya, Barber's on the mic again, and this is my story. My story. Allah, Allah. They told me Dad has had a heart attack. He ain't even took his shahada, man, how hard is that?
I was on my way to Wells, East Western train. Another day, another job, trying to make a change. I know loneliness kills the heart, but over time it strengthens the mind. And me and Mary seem to stay apart. I guess I never met the right kind. If I ain't working, I'll be with Samaya. If I ain't with Samaya, then you find me working. I thought it could have happened when I met Khadija. I guess we didn't put the right work in. Now I'm walking down this broken road. Broken heart coming from a broken home. Trying to find my other 50% before my actions earn me getting stoned. Living my younger brother's dream. They say I'm a pioneer in this Islamic scene, and I ain't even an Islamic speaker. I never preach, I am not a preacher. I just told about my life story. My years of pain to this years of glory. Saved from the ghetto by the holy Qurans. I call my story from the streets to Islam. أبحث عن الحقيقة، أبحث عن الإيمان. يا رب مهمتي صعبة فثبتني على الإسلام. أبحث عن الحقيقة، أبحث عن الإيمان. يا رب مهمتي صعبة فثبتني على الإسلام. I'm homeless, thinking about the homes I had. I'm in this big car, living out a duffel bag, sleeping on the brown sofa, my younger brother's pad. I'm filled with mixed emotions, call them happy and sad. And I won like 2 awards in the past 2 years. I made money from this information in my head, invested in my brain. All the time I spent away that was beneficial. That's why I love my teachers in Kuwait. But do I, for the Denzel, have a big career? Or do I, with the same heart as Abu Huraira, got the angel on the line telling me Hollywood was near? But at the same time, I had to see the fire getting clear, and the brotherhood got weird. My people turn against me, roadside to fitna, a calculated mockery. I forgive them for the hate, and I love them for the passion. I admit I made mistakes, so I blame it on my actions. أبحث عن الحقيقة، أبحث عن الإيمان. يا رب مهمتي صعبة فثبتني على الإسلام. أبحث عن الحقيقة، أبحث عن الإيمان. يا رب مهمتي صعبة فثبتني على الإسلام. أبحث عن الحقيقة، أبحث عن الإيمان. يا رب مهمتي صعبة فثبتني على الإسلام. هذه موية تعربتو قربوها قردامة ويه هدنا هالسيو ديباتو تدكي كما هول يا ريستو هاتيني وليلي وليلو هيلينك قادي كواهاتلو halka waxaan joogaa Maka Mukarama oo kamid ah Cafeteria-shan u jeclahay Hargeisa maanta Hargeisa magaalada marta ka yar shaahina marka maalka wanaagsan magaalada gudaheeda loo iswoodnaa sida wada socdaalka iyo Hargeisa. الونة اللي بقلبك وش بواديها بالحيل متغاير قلبك على حالك هي من مواجيعك اللي دوم تخفيها ولا انت يا صاحبي محد على بالك الونة اللي بقلبك وش بواديها بالحيل متغاير قلبك على حالك هي من مواجيعك اللي دومي تخفيها ولا انت يا صاحبي الله أكبر. I'm feeling good
waking up today. Got to say thanks to Allah for giving me another day. For the breath I breathe, to the trees, back to me. Can't you see? I'm living life in harmony. Got the sun shining down on me perfectly currently. Feeling the breeze from the sea, and the clouds giving shade to me, rain for me patiently. Growing the food that I eat, and we could never count your blessings. Every second, so many lessons got me turning to the heavens. Thanks to He for creating me, shaping me, sustaining me. Praises to the Rabbil Alameen. I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabbil Alameen. I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabbil Alameen. I gotta thank you for my eyes and my thighs and my toes and my nose and my lips and my smile and my ears and my fears and my mind and my time and my friends and my foes and my trials and my health and my wealth and the love in my life and the fact that you set me a beautiful wife. For the good and the bad, for the strength that I had, for my mom and my dad, so much more I could add. You give and forgive while we get and forget. To the Lord of the worlds we are always in debt. And how could I forget that you guided me to this thing? And for that, praises to the Rabbil Alameen. I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabbil Alameen. I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabbil Alameen. I wanna thank you, I wanna praise you. Give my praise, my sacrifice and life for you. I wanna thank you, I wanna praise you. Give my prayers, my sacrifice and life for you. I wanna thank you, I wanna praise you. Give my praise, my sacrifice and life for you. I wanna thank you, I wanna praise you. Give my prayers, my sacrifice and life for you. haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. waxaanu duubanahay danteen lawada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa bogtaan daweyn lahaa. dumarkiyo caruurta danyartiyo miskiinta ma dilo anigu ma dilo walaalahay ma dilo. kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la dirir oo aan diidanay. dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo qabyaala dooran mayo. doraad mid baan ahaa dayd owdan baan lahaa dulaaniyo colaad dabbaan laygu shiday. waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay lamaaganaa dibood la maagan yahay. dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado madago anigu madago qarankanaga madago. dabaabaad hubaysan dabweyn iyo gantaalo nugleeraana ka daran oo aan dirirayaa. deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo qabyaala dooran mayo. sida mahdugood dilaaco dalka wada dhameeyo dahaysan
أما الكأود الرولو سودا يروبو داليزان دين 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 ديكو لا بصدق أما دو حقول قولا ها دور يا حاري دبازن دين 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 سيدودي دير كل غادي يا لهو دير سن دير دولة يا أخو تونسن تكون برشاويم ميزان دلب لهاينو والد كدر دارو إذا ما تدريجو مش أركا الله داهنو دتكونا وجعل عدو الدين تانا كودقن دين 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 نقطو عيش سدا halkan ayna dhigilaa waa telesom weeye ma sha Allah wadada sidoodii ku تلغادي يا لهو ديغزن هيا دولة يا أهو تكون بلا شريعة ميزان طلب لها والد كده أشيبة شيبة ولا ما قدر يقل هيا هيا مشارك الله داحنو تكون وكت الله بصدق حفظ الدين كان تأكو بكو بحيي نغدو إن ده أو شو سلامك كان كدوله وانا اخترع كان دورت انا نفسي من يكتب البرية ياخذ هذا عاوز حاجة waxaan hadda rabaa inaan ka qaato xoogay ice cream aan iyo saaxiibaday waxaan ahaydeen supermarketka national oo ah supermarketyada ugu waaweyn ee Hargeisa ku yaala hadda ayaan soo gaarnay insha Allah waxaan arki doonaa qaybo supermarketka ka mid ah aan ka soo gadanayno
This journey, this road that I travel on, it all seems crazy. Over the years, I picked up thousands of tag-alongs, inspired by my story. From a juvenile, when my clothes had holes in them, and my afro was picky. To them 90s, Moschino and Versace, no laces in Arachis. New millennium, gained a lot of street power. They say the Muslims hit the towers. 02, I'm in the room with a couple brothers, and I took my shahada. From listening to Mob Deep and Tupac their mama. Now I'm reading couple hadiths and the Seerah of Abu Bakr. Reading Surah Imran from Ayah 103. Don't take my life unless I'm in a state you're pleased. I've been around the world and back, and I got myself a baby. There's Samaya, Barber's on the mic again, and this is my story. They told me Dad just had a heart attack. He ain't even took his shahada, man, how hard is that? I was on my way to Wells, East Western train. Another day, another job, trying to make a change. I know loneliness kills the heart, but over time it strengthens the mind. And me and Mary seem to stay apart. I guess I never met the right kind. If I ain't working, I'll be with Samaya. If I ain't with Samaya, then you find me working. I thought it could have happened when I met Khadija. I guess we didn't put the right work in. Now I'm walking on this broken road. Broken heart coming from a broken home. Trying to find my other 50%. Before my actions earn me getting stoned. Living my younger brother's dream. They say I'm a pioneer in this Islamic scene. And I ain't even an Islamic speaker. I never preach, I am not a preacher. I just told about my life story. My years of pain to this years of glory. Saved from the ghetto by the holy Quran. So I call my story from the streets to Islam. أبحث عن الحقيقة، أبحث عن الإيمان. يا ربي مهمتي صعبة فثبتني على الإسلام. أبحث عن الحقيقة، أبحث عن الإيمان. يا ربي مهمتي صعبة فثبتني على الإسلام. I'm homeless, thinking about the homes I had. I'm in this big car, living out a duffel bag, sleeping on the brown sofa, my younger brother's pad. I'm filled with mixed emotions, call them happy and sad. I don't want like habeen wanaagsan waxaan noo soo dhamaaday muuqaaladii ku saabsanaa caasimadda Hargeisa. Waa saaxiibkay Amiin Qowdan iyo injineer Mukhtaar Axmed Rooble oo hawshan la fideeyay. aad buu mahadsan yihiin. insha Allah Facebook-yadeedan hoos ugu soo qoraya. saas ku wada soconaynaa horumarka dalkan laga qayb qaato. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi.